Ih amâo dưi, kăn mâo sa čô dưi ngă kơưh ai jih jang grăp mnuih lei. Djưt lăn ala amâo mâo ƀlia mdia nik. Đăm tui tiŏ ngă kơưh ai diñu ôh. Klei anăn knŏng bi êmăn leh anăn lĕ buh ih đuč. Mâo mnuih dah drei ƀun ñu mưč mač. Dah drei mâo ñu kkeh êmut. Drei amâo thâo bĭt êlan êbat hŏng phung snăn ôh. Klăk wĭt, kăn diñu thâo bĭt êlan nao hŏng drei lei. Diñu phung lu klei, dêč dar, kkeh nač, leh anăn diñu amâo dưi dôk ênuah ênô ôh. Diñu amâo djŏ bih bang arăng êgar ôh. Ƀiădah mnuih riêng gah drei pô, tăp năng găp djuê, bưng bah raih tô, dăm kơnai, ayŏng adei, amĭ ƀă sa rŏng hriê drei pô. Bi pô mkăn ya gơ̆ mhao. Mnuih mkăn jing mnuih êngao, mnuih êngao jing mnuih êgar. Digơ̆ mgah thâo hĕ drei, leh anăn keh ngă hĕ pô. Ƀiădah mâo pô gơ̆, tơdah diñu mâo klei mĭn kkeh nač, diñu ăt bi kkeh nač mơh hdơ̆ng diñu. Mnuih keh nač hdơ̆ng mnuih mâo klei keh nač ăt leh mơh thâo bi djŏ hdơ̆ng diñu. Snăn, tơdah hlei hlăm phung drei mâo klei jing, klei mĭn msĕ snăn, brei drei bi mlih bĕ. Kyuadah klei anăn knŏng bi dleh arăng gơ̆, bi êmăn arăng gơ̆, bi knap arăng gơ̆, bi gun arăng gơ̆, bi suăi arăng gơ̆, leh anăn ăt bi luč mă klei êngiê kơ pô đuč mơh. Tui si djŏ, ƀuh sa čô mnuih knap, drei pap brei kơ digơ̆. Tơdah ya dŏ digơ̆ kƀah, digơ̆ akâo, ăt drei brei mơh kơ digơ̆. Kyuadah drei mâo klei myun, drei mâo. Ƀiădah bi digơ̆, ya digơ̆ amâo čiăng dah, digơ̆ amâo mâo. Leh anăn tơdah digơ̆ akâo, sa blĭ, dua blĭ mơh jăk. Jêñ đei ăt digơ̆ bi guăm mơh năng ai. Leh anăn pô msĕ mơh. Tơdah digơ̆ akâo dŏ pô sa blĭ, dua blĭ mơh jăk. Bi jêñ blĭ ăt jhat mơh pô dlăng. Kyuanăn, tơdah digơ̆ kƀah, đăm drei duah mưč ôh. Bi tơdah digơ̆ mâo, ya klei drei lŏ kah, lŏ keh. Jăk hĭn, mdê bi mâo, mdê bi yua, gơ̆ hƀai jăk kơ. Ƀiădah mâo phung drei amâo mĭn kơ klei anăn ôh. Mĭn nao klei čiăng keh mưč pô mkăn gơ̆. Lĕ čhăn hŏng drei čiăng lŏ hdĭp. Hdĭp hŏng mja ƀơ̆t lĕ dah hĕ. Dah aduôn aê drei lač. Mnơ̆ng hră anei mja kăn lŏ mâo jih rai leh. Dliê kmrơ̆ng. Kyuanăn brei drei hdĭp hŏng klei bi khăp jing jăk hĭn. Snăn lač jăk kơ jih jang drei.